Hi, Dan 247 ydyn ni, Llinell Gymorth Cyffuriau ac Alcohol Cymru. Ac os ydych yn meddwl bod gennych chi broblem, neu efallai bod gan rywun rydych chi'n ei adnabod broblem, neu os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth neu gefnogaeth am gyffuriau ac alcohol, rydym yma I helpu unigolion, teuluoedd, gofalwyr a gweithwyr cefnogi ar draws Cymru. 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos, 365 diwrnod y flwyddyn. Mae ein nod yn syml. Mae arnom eisiau lleihau'r niwed a achoser gan gyffuriau ac alcohol. Byddwn yn helpu I ddeall anghenion unigolyn a'i helpu I gael gafael ar wasanaethau lleol a rambarthol priodol. Gallwch gysylltu â Dan 247 mewn nifer o ffyrdd, drwy neges testun, Facebook a Twitter. Neu gallwch ffonio ein llinell gymorth ddwyieithog am ddim ac yn gwbl gyfrinachol. I wybod mwy, ewch I dan247.org.uk.